et je chantais cette romance en 1903 sans savoir que mon amour a la semblance du beau phénix s'il meurt un soir. Le matin voit sa renaissance. Un soir de demi-brume à Londres, un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre. Et le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait main dans les poches. Nous semblions entre les maisons, ondes ouvertes de la mer rouge, lui les Hébreux, moi Pharaon. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé? Je suis le souverain d'Égypte, sa sœur épouse, son armée, si tu n'es pas l'amour unique. Au tournant d'une rue brûlant de tous les feux de ses façades, plaie du brouillard sanguinolent où se lamentaient les façades, une femme, lui ressemblant, c'était son regard d'inhumaine, la cicatrice à son cou nu, sortie saoule d'une taverne au moment où je reconnus la fausseté de l'amour même. Lorsqu'il fut de retour enfin dans sa patrie, le sage Ulysse, son vieux chien de lui se souvint. Près d'un tapis de haute lisse, sa femme attendait qu'il revînt. L'époux royal de sa comtale, las de vaincre, se réjouit quand il la retrouva plus pâle, d'attente et d'amour, yeux pâlis, caressant sa gazelle mâle. J'ai pensé à ces rois heureux, lorsque le faux amour et celle dont je suis encore amoureux, heurtant leurs ombres infidèles, me rendirent si malheureux. Regret sur quoi l'enfer se fonde, qu'un ciel d'oubli s'ouvre à mes voeux. Pour son baiser, les rois du monde seraient morts. Les pauvres fameux pour elle eussent vendu leur ombre. J'ai hiverné dans mon passé, revienne le soleil de Pâques, pour chauffer un cœur plus glacé que les 40 de Sébaste, moins que ma vie martyrisée. Mon beau navire, ô ma mémoire, avons-nous assez navigué dans une onde mauvaise à boire? Avons-nous assez divagué de la belle aube au triste soir? Adieu, faux amour confondu avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. Voix lactée, ô sœur lumineuse des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses, nageur mort, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Je me souviens d'une autre année. C'était l'aube d'un jour d'avril. J'ai chanté ma joie bien-aimée, chanté l'amour à voix virile, au moment d'amour de l'année. Aubade chantait à l'étaré un an passé. C'est le printemps. Viens-t'en, Paquette, te promener au bois joli. Les poules dans la cour caquettent, l'aube au ciel fait de roses plis, l'amour chemine à ta conquête.
Mars et Vénus sont revenus, ils s'embrassent à bouche folle devant des sites ingénus où sous les roses qui feuillolent, de beaux dieux roses dansent nus. Viens, ma tendresse est la régente de la floraison qui paraît. La nature est belle et touchante, pense y flotte dans la forêt. Les grenouilles humides chantent. Beaucoup de ces dieux ont péri. C'est sur eux que pleurent les saules. Le grand Pan, l'amour, Jésus-Christ sont bien morts. Et les chats miaulent dans la cour. Je pleure à Paris. Moi qui sais des laits pour les reines, les complaintes de mes années, des hymnes d'esclaves aux murènes, la romance du mal aimé. Et des chansons pour les sirènes. L'amour est mort, j'en suis tremblant. J'adore de belles idoles, les souvenirs lui ressemblant. Comme la femme de Mosol, je reste fidèle et dolent. Je suis fidèle comme un dogue au maître, le lierre au tronc, et les cosaques zaporogues, ivrognes pieux et larrons, aux steppes et au décalogue. Porté comme un joug le croissant qu'interrogent les astrologues, je suis le sultan tout-puissant, ô mes cosaques zaporogues, votre seigneur éblouissant. Devenez mes sujets fidèles, leur avait écrit le sultan. Ils rirent à cette nouvelle et répondirent à l'instant à la lueur d'une chandelle. Réponse des cosaques zaporogues au sultan de Constantinople. Plus criminel que Barabbas, cornu comme les mauvais anges, quel Belzébuth es-tu là-bas, nourri d'immondices et de fange? Nous n'irons pas à tes sabbats. Poisson pourri de Salonique, long collier des sommeils affreux, dieux arrachés à coups de pique, ta mère fit un paix foireux, et tu naquis de sa colique. Bourreau de peau de lit, amant des plaies, des ulcères, des croûtes, groin de cochon, cul de jument, tes richesses, garde-les toutes pour payer tes médicaments. Voie lactée, ô sœur lumineuse, des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses, nageurs morts, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Regret des yeux de la putain, et belle comme une panthère. Amour, vos baisers florentins avaient une saveur amère qui a rebuté nos destins. Ces regards laissaient une traîne d'étoiles dans les soirs tremblants. Dans ses yeux nageaient les sirènes, et nos baisers mordus, sanglants, faisaient pleurer nos fées marraines. Mais en vérité, je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme. Et sur le pont des revient-temps, si jamais revient cette femme, je lui dirai, je suis content. Mon cœur et ma tête se vident. Tout le ciel s'écoule par eux. Oh, mes tonneaux des Danaïdes, comment faire pour être heureux comme un petit enfant candide? Je ne veux jamais l'oublier, ma colombe, ma blanche rade. Oh, Marguerite exfoliée, mon île au loin, ma désirade, ma rose, mon giroflier. Les satyres et les pyrostes, les égypans, les feux follets, et les destins damnés ou faustes, la corde au cou, comme à Calais, sur ma douleur, quel holocauste.
douleur qui double le destin, la licorne et le capricorne. Mon âme et mon corps incertain te fuient, ô bûcher divin, corne des astres, des fleurs du matin. Malheur, Dieu pâle aux yeux d'ivoire, tes prêtres fous t'ont-ils paré? Tes victimes en robe noire ont-elles vainement pleuré? Malheur, Dieu qu'il ne faut pas croire. Et toi, qui me suis en rampant, Dieu de mes dieux morts en automne, tu mesures combien d'empans j'ai droit que la terre me donne, ô mon ombre, ô mon vieux serpent. Au soleil, parce que tu l'aimes, je t'ai mené, souviens-t'en bien. Ténébreuse épouse que j'aime, tu es à moi en étant rien. Ô mon ombre en deuil de moi-même. L'hiver est mort tout enneigé. On a brûlé les ruches blanches dans les jardins et les vergers. Les oiseaux chantent sur les branches, le printemps clair, l'avril léger. Mort d'immortels agiraspides, la neige aux boucliers d'argent fuit les dindrophores livides du printemps, chers aux pauvres gens, qui ressourit les yeux humides. Et moi, j'ai le cœur aussi gros qu'un cul de dame damascène. Oh, mon amour, je t'aimais trop. Et maintenant j'ai trop de peine, les sept épées hors du fourreau. Cette épée de mélancolie sans morphile, ô claire douleur, sont dans mon cœur. Et la folie veut résonner pour mon malheur. Comment voulez-vous que j'oublie? La première est toute d'argent, et son nom tremblant, c'est Paline. Sa lame, un ciel d'hiver neigeant, son destin sanglant, gibeline, Vulcain mourut en la forgeant. La seconde, nommée Noubos, est un bel arc-en-ciel joyeux. Les dieux s'en servent à leurs noces. Elle a tué 30 Bérieux et fut douée par Carabos. La troisième, bleu féminin, n'en est pas moins un chibriape appelé Lulle Faltenin, et que porte sur une nappe l'Hermès Ernest devenu nain. La quatrième Malouraine est un fleuve vert et doré. C'est le soir quand les riveraines y baignent leurs corps adorés, et des chants de rameurs s'y traînent. La cinquième Sainte Fabo, c'est la plus belle des quenouilles. C'est un cyprès sur un tombeau où les quatre vents s'agenouillent. Et chaque nuit, c'est un flambeau. La sixième, métal de gloire, c'est l'ami aux si douces mains dont chaque matin nous sépare. Adieu, voilà votre chemin. Les coqs s'épuisaient en fanfare. Et la septième s'exténue, une femme, une rose morte. Merci. Que le dernier venu sur mon amour ferme la porte. Je ne vous ai jamais connu. Voie lactée, ô sœur lumineuse, des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses,
nageur mort, suivrons-nous, Dahan, ton cours vers d'autres nébuleuses? Les démons du hasard, selon le chant du firmament, nous mènent. À son perdu, leurs violons font danser notre race humaine sur la descente, à reculons. Destin, destins impénétrables, rois secoués par la folie et ses grelottantes étoiles, de fausses femmes dans vos lits, au désert que l'histoire accable. Luitpold, le vieux prince régent, tuteur de deux royautés folles, sanglote-t-il en y songeant quand vacillent les lucioles mouches dorées de la Saint-Jean? Près d'un château sans châtelaine, la barque aux barcaroles chantant, sur un lac blanc et sous l'haleine des vents qui tremblent au printemps, voguait, cygne mourant, sirène. Un jour, le roi dans l'eau d'argent se noya, puis, la bouche ouverte, il s'en revint en surnageant sur la rive, dormir inerte, face tournée au ciel changeant. Juin, ton soleil, ardente lyre, brûle mes doigts endoloris. Triste et mélodieux délire gère à travers mon beau Paris sans avoir le cœur d'y mourir. Les dimanches s'y éternisent et les orgues de barbarie y sanglotent dans les cours grises. Les fleurs au balcon de Paris penchent comme la tour de Pise. Soir de Paris, ivre du gin, flambant de l'électricité. Les tramways feu vert sur l'échine musiquent au long des portées de rails leur folie de machine. Les cafés gonflés de fumée crient tout l'amour de leurs tziganes, de tous leurs siphons enrhumés, de leurs garçons vêtus d'un pagne. Vers toi, toi que j'ai tant aimé, moi qui sais des laits pour les reines, les complaintes de mes années, des hymnes d'esclaves aux murènes, la romance du mal-aimé et des chansons pour les sirènes. Avant d'entrer dans ma cellule, il a fallu me mettre nu. Et quelle voix sinistre ulule, Guillaume, qu'es-tu devenu? Le Lazare entrant dans la tombe, au lieu d'en sortir comme il fit. Adieu, adieu, chantante ronde. Ô mes années. Ô jeune fille. Non, je ne me sens plus là moi-même. Je suis le 15 de la 11e. Le soleil filtre à travers les vitres, ses rayons font sur mes vers, l'épître, et danse sur le papier. J'écoute quelqu'un qui frappe du pied. La voûte. Dans une fosse comme un ours, chaque matin je me promène. Tournons, tournons, tournons toujours, le ciel est bleu comme une chaîne. Dans une fosse comme un ours, chaque matin je me promène. Dans la cellule d'à côté, on y fait couler la fontaine avec les clés qu'il fait teinter. Que le geôlier aille et revienne dans la cellule d'à côté. On y fait couler la fontaine. Thank you.
que je m'ennuie entre ces murs tout nus et peints de couleurs pâles. Une mouche sur le papier à pas menus parcourt mes lignes inégales. Que deviendrai-je ? Ô Dieu qui connais ma douleur, toi qui me l'as donnée, prends en pitié mes yeux sans larmes, ma pâleur, le bruit de ma chaise enchaînée, et tous ces pauvres cœurs battant dans la prison, l'amour qui m'accompagne. Prends en pitié surtout ma débile raison et ce désespoir qui la gagne. Que lentement passent les heures comme passe un enterrement. Tu pleureras l'heure où tu pleures qui passera trop vitement, comme passent toutes les heures. J'écoute les bruits de la ville, et prisonnier sans horizon, je ne vois rien qu'un ciel hostile et les murs nus de ma prison. Le jour s'en va, voici que brûle une lampe dans la prison. Nous sommes seuls dans ma cellule, belle clarté, chère raison. Frôlé par les ombres des morts, sur l'herbe où le jour s'exténue, l'arlequine s'est mise nue et dans l'étang mire son corps. Un charlatan crépusculaire vante les tours que l'on va faire. Le ciel sans teinte est constellé d'astres pâles comme du lait. Sur les tréteaux, l'arlequin blême salue d'abord les spectateurs. Des sorciers venus de Bohême, quelques fées et les enchanteurs. Ayant décroché une étoile, il la manie à bras tendus, tandis que des pieds un pendu sonne en mesure les cymbales. L'aveugle berce un bel enfant. La biche passe avec ses fans. Le nain regarde d'un air triste grandir l'arlequin trismégiste. Dans la plaine, les baladins s'éloignent au long des jardins. Devant lui, des auberges grises, par les villages sans église. Et les enfants s'en vont devant, les autres suivent, en rêvant. Chaque arbre fruitier se résigne quand de très loin ils lui font signe. Ils ont des poirons ou carrés, des tambours, des cerceaux dorés. L'ours et le singe, animaux sages, quêtent des sous sur leur passage. Le chapeau à la main, il entra du pied droit chez un tailleur très chic et fournisseur du roi. Ce commerçant venait de couper quelques têtes de mannequins vêtus comme il faut qu'on se vête. La foule en tous les sens remuait en mêlant des ombres sans amour qui se traînaient par terre, et des mains vers le ciel plein de lacs de lumière s'envolaient quelquefois comme des oiseaux blancs. Mon bateau partira demain pour l'Amérique, et je ne reviendrai jamais avec l'argent gagné dans les prairies lyriques, guider mon ombre aveugle en ces rues que j'aimais. Car revenir, c'est bon pour un soldat des Indes. Les boursiers ont vendu tous mes crachats d'orfin, mes habillés de neuf, je veux dormir enfin sous des arbres pleins d'oiseaux muets et de singes. Les mannequins, pour lui, s'étant déshabillés, battirent leurs habits, puis les lui essayèrent. Le vêtement d'un lord mort sans avoir payé, au rabais l'habilla comme un millionnaire. Au dehors, les années regardaient la vitrine, les mannequins victimes et passaient enchaînés.
intercalées dans l'an. C'étaient les journées veuves, les vendredis sanglants et lents d'enterrement, de blanc et de tout noir vaincus des cieux qui pleuvent, quand la femme du diable a battu son amant. Puis, dans un port d'automne aux feuilles indécises, quand les mains de la foule y feuillolaient aussi, sur le pont du vaisseau, il posa sa valise et s'assit. Les vents de l'océan, soufflant leurs menaces, laissaient dans ses cheveux de longs baisers mouillés. Des émigrants tendaient vers le port leurs mains lasses, et d'autres, en pleurant, s'étaient agenouillés. Il regarda longtemps les rives qui moururent. Seuls des bateaux d'enfants tremblaient à l'horizon, un tout petit bouquet flottant à l'aventure couvrit l'océan d'une immense floraison. Il aurait voulu ce bouquet comme la gloire, jouer dans d'autres mers parmi tous les dauphins, et l'on tissait dans sa mémoire une tapisserie sans fin qui figurait son histoire. Mais pour noyer, changer en poux, ces tisseuses têtues qui sans cesse interrogent, il se maria comme un doge au cri d'une sirène moderne sans époux. Gonfle-toi vers la nuit, ô mer. Les yeux des squales jusqu'à l'aube ont guetté de loin avidement des cadavres de jour rongés par les étoiles, parmi le bruit des flots et les derniers serments. Les anges dans le ciel, l'un est vêtu en officier, l'un est vêtu en cuisinier, et les autres chantent. Bel officier, couleur du ciel, le doux printemps, longtemps après Noël, te médaillera d'un beau soleil. Le cuisinier plume les oies. Ah, tombe neige, tombe, et que neige ma bien-aimée entre mes bras. Vous y dansiez, petite fille, y danserez-vous, mère grand? C'est la maclotte qui sautille, toutes les cloches sonneront. Quand donc reviendrez-vous, Marie? Les masques sont silencieux et la musique est si lointaine qu'elle semble venir des cieux. Oui, je veux vous aimer, mais vous aimer à peine. Et mon mal est délicieux. Les brebis s'en vont dans la neige, flocons de laine et ceux d'argent. Des soldats passent et que neige un cœur à moi, ce cœur changeant, changeant, et puis encore que sais-je. Sais-je où s'en iront tes cheveux crépus comme mer qui moutonne? Sais-je où s'en iront tes cheveux et tes mains, feuilles de l'automne, que jonchent aussi nos aveux? Je passais au bord de la Seine, un livre ancien sous le bras. Le fleuve est pareil à ma peine, il s'écoule et ne tarit pas. Quand donc finira la semaine? Sur la côte du Texas, entre Mobile et Galveston, il y a un grand jardin tout plein de roses. Il contient aussi une villa qui est une grande rose. Une femme se promène souvent dans le jardin, toute seule, et quand je passe sur la route bordée de tilleuls, nous nous regardons. Comme cette femme est mennonite, ses rosiers et ses vêtements n'ont pas de boutons. Il en manque deux à mon veston. La dame et moi suivons presque le même rite. Dans la haute rue à Cologne, elle allait et venait le soir, offerte à tous, en tout mignonne, puis buvait, lasse des trottoirs, très tard dans les brasseries borgnes. Elle se mettait sur la paille pour un maquereau roux et rose. C'était un juif, il sentait l'ail, et l'avait, venant de Formose, tiré d'un bordel de Shanghai.
Je connais gens de toutes sortes. Ils n'égalent pas leur destin, indécis comme feuilles mortes. Leurs yeux sont des feux mal éteints. Leur cœur bouge comme leurs portes. Dans le brouillard s'en vont un paysan cagneux et son bœuf, lentement dans le brouillard d'automne, qui cache les hameaux pauvres et vergogneux. Et s'en allant là-bas, le paysan chantonne une chanson d'amour et d'infidélité qui parle d'une bague et d'un cœur que l'on brise. Oh, l'automne, l'automne a fait mourir l'été. Dans le brouillard s'en vont deux silhouettes grises. J'ai cueilli ce brin de bruyère. L'automne est morte, souviens-t'en. Nous ne nous verrons plus sur terre. Odeur du temps, brin de bruyère, et souviens-toi que je t'attends. Ma jeunesse abandonnée comme une guirlande fanée. Voici que s'en vient la saison et des dédains et du soupçon. Le paysage est fait de toile. Il coule un faux fleuve de sang. Et sous l'arbre, fleuri d'étoiles, un clown est l'unique passant. Un froid rayon poudroie et joue sur les décors et sur ta joue. Un coup de revolver, un cri dans l'ombre, un portrait à souris. La vitre du cadre est brisée. Un air qu'on ne peut définir hésite entre son et pensée, entre avenir et souvenir. Oh, ma jeunesse abandonnée comme une guirlande fanée, voici que s'en vient la saison des regrets et de la raison. Te guider, ô toi que j'aime. Vois, la veilleuse est allumée. S'enclos mes yeux, tout plein de j'aime.
Ouvre tes yeux puisque tu m'aimes. Ouvre pour moi tes yeux fermés. Mets de l'huile dans la veilleuse. J'ai perdu la clé de mes yeux. Mes yeux aux pierres précieuses. Cherche la clé. Prends la veilleuse. J'emporte la veilleuse. Adieu. Oh, je ne veux pas que tu sortes. L'automne est plein de mains coupées. Non, non, ce sont des feuilles mortes. Ce sont les mains de ceux qui sortent. Adieu. Je pars. Sommeil en paix. J'ai cherché longtemps sur les routes. Passant, n'as-tu pas vu la clé? Rentre au logis, la belle. Écoute, tant Dieu sont closes au bord des routes. Le vent fait pleurer les soleils. J'ai cherché longtemps par les villes où est la clé des yeux fermés. Des clés, j'en ai vu mille et mille. Reste avec moi dans notre ville, tu ne la trouveras jamais. J'ai cueilli ce brin de bruyère. Mets-le sur ton cœur, pour longtemps. Il me faut la clé des paupières. J'ai mis sur mon cœur des bruyères. Et souviens-toi que je t'attends. Je m'achemine vers la ville où rêve celui qui m'attend. Je viens à lui, mais m'attend-il? Voici les portes de la ville où j'ai laissé mon cœur d'antan. Ouvre si tu m'attends encore. C'est moi, ta bien-aimée. Ton amoureux, hier, est mort. Par pitié, m'attend-il encore? Hélas! J'ai vu ses yeux fermés. Toc, toc, il a fermé sa porte et ses yeux pleins de pierreries. Quel est donc ce mort qu'on emporte? Tu viens de toquer à sa porte. Et je suis veuve aux pieds meurtris. J'ai jeté la clé dans le lac, sois toujours clos les yeux fermés. Je suis veuve. Le jour de Pâques, des amants vont au bord du lac où je ne reviendrai jamais. La clé des yeux dans l'eau se rouille, je la rapporterai demain. Mais les yeux que la mort verrouille, la mort, l'amour, la clé se rouille. La nuit descend dans les chemins, au bord du lac sont les sandales et la veilleuse consumée. Sur la robe ont chu des pétales, deux anneaux d'or près des sandales au soleil se sont allumés. Passèrent deux cueilleurs de roses. Vois-tu pas deux anneaux briller? Je vois des fleurs fraîches écloses. Je vois tes yeux. Je vois nos roses. Je vois deux anneaux d'or à tes pieds. Thank you.
31 du mois d'août 1914. Je partis de Deauville un peu avant minuit dans la petite auto de Rouvert. Avec son chauffeur, nous étions trois. Nous dîmes adieu à toute une époque. Des géants furieux se dressaient sur l'Europe, les aigles quittaient leur aire attendant le soleil, les poissons voraces montaient des abîmes, les peuples accouraient pour se connaître à fond. Les morts tremblaient de peur dans leur sombre demeure. Les chiens aboyaient vers là-bas où étaient les frontières. Je m'en allais, portant en moi toutes ces armées qui se battaient. Je les sentais monter en moi et s'étaler les contrées où elles serpentaient, avec les forêts, les villages heureux de la Belgique, Francorchamps avec l'eau rouge, et les Pouhons, région par où se font toujours les invasions. Artère ferroviaire où ceux qui s'en allaient mourir saluaient encore une fois la vie colorée. Océan profond où remuaient les monstres dans les vieilles carcasses naufragées. Hauteur inimaginable où l'homme combat plus haut que l'aigle ne plane. L'homme y combat contre l'homme et descend tout à coup comme une étoile filante. Je sentais en moi des êtres neufs, pleins de dextérité, bâtir et aussi agencer un univers nouveau. Un marchand d'une opulence inouïe et d'une taille prodigieuse disposait un étalage extraordinaire et des bergers gigantesques menaient de grands troupeaux muets qui broutaient les paroles et contre lesquels aboyaient tous les chiens sur la route. Je n'oublierai jamais ce voyage nocturne où nul de nous ne dit un mot. Ô départ sombre où mouraient nos trois phares, ô nuit tendre d'avant la guerre, ô village où se hâtaient les maréchaux ferrants, rappelés entre minuit et une heure du matin vers Lisieux, la Très Bleue, ou bien Versailles d'or. Et trois fois nous nous arrêtâmes pour changer un pneu qui avait éclaté. Et quand, après avoir passé l'après-midi par Fontainebleau, nous arrivâmes à Paris au moment où l'on affichait la mobilisation, nous comprîmes, mon camarade et moi, que la petite auto nous avait conduits dans une époque nouvelle. Et bien qu'étant déjà tous deux des hommes mûrs, nous venions cependant de naître. Mon cher André Rouvert, trou de lala, champignon tabatière, on ne sait quand on partira, ni quand on reviendra. Au mercure de France, Mars revient, tout couleur d'espérance. J'ai envoyé mon papier sur papier quadrillé. J'entends les pas des grands chevaux d'artillerie allant au trot sur la grande route où moi je veille. Un grand manteau gris de crayon comme le ciel m'enveloppe jusqu'à l'oreille. Quel ciel triste, piste, où val pâle sourire de la lune qui me regarde écrire. Ah Dieu, que la guerre est jolie, avec ses chants, ses longs loisirs. Cette bague, je l'ai polie, le vent se mêle à vos soupirs. Adieu, voici le bout de sel. Il disparut dans un tournant et mourut là-bas, tandis qu'elle riait au destin surprenant. Il y a un vaisseau qui a emporté ma bien-aimée. Il y a dans le ciel six aux six, et la nuit venant, on dirait des asticots dont naîtraient les étoiles. Il y a un sous-marin ennemi qui en voulait à mon amour. Il y a mille petits sapins brisés par les éclats d'obus autour de moi. Il y a un fantassin qui passe aveuglé par les gaz asphyxiants. Il y a que nous avons tout haché dans les boyaux de Nietzsche, de Goethe et de Cologne. Il y a que je languis après une lettre qui tarde. Il y a dans mon porte-carte plusieurs photos de mon amour. Il y a les prisonniers qui passent la mine inquiète.
Il y a une batterie dont les servants s'agitent autour des pièces. Il y a le vague-mestre qui arrive au trot par le chemin de l'arbre isolé. Il y a, dit-on, un espion qui rôde par ici, invisible comme l'horizon, dont il s'est indignement revêtu et avec quoi il se confond. Il y a, dressé comme un lys, le buste de mon amour. Il y a un capitaine qui attend avec anxiété les communications de la TSF sur l'Atlantique. Il y a à minuit des soldats qui scient des planches pour les cercueils. Il y a des femmes qui demandent du maïs à grands cris devant un Christ sanglant à Mexico. Il y a le Gulf Stream qui est si tiède et si bienfaisant. Il y a un cimetière plein de croix, 5 kilomètres, il y a des croix partout, de ci, de là. Il y a des figues de barbarie sur ces cactus en Algérie. Il y a les longues mains souples de mon amour. Il y a un encrier que j'avais fait dans une fusée de 15 centimètres et qu'on n'a pas laissé partir. Il y a ma selle exposée à la pluie. Il y a les fleuves qui ne remontent pas leur cours. Il y a l'amour qui m'entraîne avec douceur. Il y avait un prisonnier boche qui portait sa mitrailleuse sur son dos. Il y a des hommes dans le monde qui n'ont jamais été à la guerre. Il y a des hindous qui regardent avec étonnement les campagnes occidentales. Ils pensent avec mélancolie à ceux dont ils se demandent s'ils les reverront. Car on a poussé très loin durant cette guerre l'art de l'invisibilité. Il est des loups de toutes sortes, je connais le plus inhumain. Mon cœur, que le diable l'emporte et qu'il le dépose à sa porte, n'est plus qu'un jouet dans sa main. Les loups, jadis, étaient fidèles comme sont les petits toutous, et les soldats, amants des belles, galamment en souvenir d'elles, ainsi que les loups étaient doux. Mais aujourd'hui les temps sont pires, les loups sont tigres devenus, et les soldats et les empires, les Césars devenus vampires, sont aussi cruels que Vénus. J'en ai pris mon parti rouvert et monté sur mon grand cheval. Je vais bientôt partir en guerre, sans pitié, chaste, et l'œil sévère comme ces guerriers qu'Épinal vendait, image populaire que Georgin gravait dans le bois. Où sont-ils ces beaux militaires, soldats passés? Où sont les guerres? Où sont les guerres d'autrefois? Si je mourais là-bas sur le front de l'armée, tu pleurerais un jour, ô loup, ma bien-aimée. Et puis mon souvenir s'éteindrait comme meurt un obus éclatant sur le front de l'armée. Un bel obus semblable aux mimosas en fleurs. Et puis ce souvenir éclaté dans l'espace couvrirait de mon sang le monde tout entier. La mer, les monts, les vals et l'étoile qui passent, les soleils merveilleux mûrissant dans l'espace, comme font les fruits d'or autour de baratier. Souvenir oublié, vivant dans toutes choses, je rougirai le bout de tes jolis seins roses, je rougirai ta bouche et tes cheveux sanglants. Tu ne vieillirais point. Toutes ces belles choses rajeuniraient toujours pour leur destin galant. Le fatal giclement de mon sang sur le monde donnerait au soleil plus de vive clarté, aux fleurs plus de couleur, plus de vitesse à l'onde. Un amour inouï descendrait sur le monde, l'amant serait plus fort dans ton corps écarté. Loup, si je meurs là-bas, souvenir qu'on oublie, souviens-t'en quelquefois aux instants de folie, de jeunesse et d'amour et d'éclatante ardeur. Mon sang,
c'est la fontaine ardente du bonheur. Et sois la plus heureuse étant la plus jolie, ô mon unique amour, ô ma grande folie. La nuit descend, on y pressent un long destin de sang. C'était un temps béni, nous étions sur les plages. Va-t'en de bon matin, pieds nus et sans chapeau, et vite, comme va la langue d'un crapaud, l'amour blessait au cœur les fous comme les sages. As-tu connu Guy au galop du temps qu'il était militaire? As-tu connu Guy au galop du temps qu'il était artiflot? À la guerre? C'était un temps béni, le temps du vague-mestre. On est bien plus serré que dans les autobus et des astres passaient que singeaient les obus, quand dans la nuit survint la batterie équestre. As-tu connu Guy au galop, du temps qu'il était militaire? As-tu connu Guy au galop, du temps qu'il était artiflot? À la guerre? C'était un temps béni, jour vague et nuit vague. Les marmites donnaient aux rondins des cagnas quelque aluminium où tu t'ingénias à limer jusqu'au soir d'un vraisemblable bague. As-tu connu Guy au galop du temps qu'il était militaire? As-tu connu Guy au galop du temps qu'il était artiflot à la guerre? C'était un temps béni. La guerre continue. Les servants ont limé la bague au long des mois. Le conducteur écoute abrité dans les bois la chanson que répète une étoile inconnue. As-tu connu Guy au galop du temps qu'il était militaire? As-tu connu Guy au galop du temps qu'il était artiflot à la guerre? Maintenant, tu marches dans Paris tout seul, parmi la foule. Des troupeaux d'autobus mugissant près de toi roulent. L'angoisse de l'amour te serre le gosier, comme si tu ne devais jamais plus être aimé. Si tu vivais dans l'ancien temps, tu entrerais dans un monastère. Vous avez honte quand vous vous surprenez à dire une prière. Tu te moques de toi, et comme le feu de l'enfer, ton rire pétille. Les étincelles de ton rire dorent le fond de ta vie. C'est un tableau, pendu dans un sombre musée, et quelquefois tu vas le regarder de près. Aujourd'hui, tu marches dans Paris. Les femmes sont ensanglantées. C'était, et je voudrais ne pas m'en souvenir, c'était au déclin de la beauté. Entouré de flammes ferventes, Notre-Dame m'a regardé à Chartres. Le sang de votre Sacré-Cœur m'a inondé à Montmartre. Je suis malade d'ouïr les paroles bienheureuses. L'amour dont je souffre est une maladie honteuse.
et l'image qui te possède te fait survivre dans l'insomnie et dans l'angoisse. C'est toujours près de toi cette image qui passe. Maintenant, tu es au bord de la Méditerranée, sous les citronniers qui sont en fleurs toute l'année. Avec tes amis, tu te promènes en barque. L'un est Nissard, il y a un Mantonasque et deux Turbiasques. Nous regardons avec effroi les poulpes des profondeurs et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Tu es dans le jardin d'une auberge aux environs de Prague. Tu te sens tout heureux. Une rose est sur la table, et tu observes, au lieu d'écrire ton conte en prose, la cétoine qui dort dans le cœur de la rose. Épouvanté, tu te vois dessiné dans les agates de Saint-Vie. Tu étais triste à mourir le jour où tu t'y vis. Tu ressembles au Lazare affolé par le jour. Les aiguilles de l'horloge du quartier juif vont à rebours, et tu recules aussi dans ta vie lentement, en montant au Hatchin et le soir, en écoutant dans les tavernes chanter des chansons tchèques. Te voici à Marseille, au milieu des pastèques. Te voici à Coblence, à l'hôtel du Géant. Te voici à Rome, assis sous un effilier du Japon. Te voici à Amsterdam avec une jeune fille que tu trouves belle et qui est laide. Elle doit se marier avec un étudiant de laide. On y loue des chambres en latin, cubicula locanda. Je m'en souviens, j'y ai passé 3 jours, et autant à Gouda. Tu es à Paris, chez le juge d'instruction. Comme un criminel, on te met en état d'arrestation. Tu as fait de douloureux et de joyeux voyages avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge. Tu as souffert de l'amour à 20 et à 30 ans. J'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu n'oses plus regarder tes mains et à tout moment je voudrais sangloter sur toi, sur celle que j'aime, sur tout ce qui t'a épouvanté. Tu regardes, les yeux pleins de larmes, ces pauvres émigrants. Ils croient en Dieu, ils prient, les femmes allaitent des enfants. Ils emplissent de leur odeur le hall de la gare Saint-Lazare. Ils ont foi dans leur étoile comme les rois mages. Ils espèrent gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge comme vous transportez votre cœur. Cet édredon et nos rêves sont aussi irréels. Quelques-uns de ces émigrants restent ici et se logent rue des Rosiers ou rue des Écouffes, dans des bouges. Je les ai vus souvent. Le soir, ils prennent l'air dans la rue et se déplacent rarement comme les pièces aux échecs. Il y a surtout des Juifs. Leurs femmes portent perruques. Elles restent assises, exsangues, au fond des boutiques. Tu es debout devant le zinc d'un bar crapuleux. Tu prends un café à dessous parmi les malheureux. Tu es la nuit dans un grand restaurant. Ces femmes ne sont pas méchantes. Elles ont des soucis. Cependant, toutes, même la plus laide, a fait souffrir son amant. Elle est la fille d'un sergent de ville de Jersey. Ses mains, que je n'avais pas vues, sont dures et gercées.
J'ai une pitié immense pour les coutures de son ventre. J'humilie maintenant à une pauvre fille au rire horrible ma bouche. Tu es seule. Le matin va venir. Les laitiers font tinter leurs bidons dans les rues. La nuit s'éloigne ainsi qu'une belle métive. C'est Ferdine la fausse ou Léa l'attentive. Et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie. Ta vie que tu bois comme une eau de vie. Tu marches vers Auteuil, tu veux aller chez toi à pied, dormir parmi tes fétiches d'Océanie et de Guinée. Ils sont des Christs d'une autre forme et d'une autre croyance, ce sont les Christs inférieurs, des obscures espérances. Adieu. Adieu. Soleil, cou, coupé. Ici commence la restitution d'archives sonores. Et tout d'abord, le pont Mirabeau dit par Guillaume Apollinaire. Cette archive sonore date de 1912. C'est dire déjà qu'il faut beaucoup d'indulgence pour accepter son écoute sur le plan technique. Mais qu'importe. Vous allez entendre la voix de Guillaume Apollinaire, venue comme de l'au-delà. Ce poème fut enregistré sur l'initiative du célèbre grammairien Ferdinand Bruno, fondateur des Archives de la Parole. Il est publié pour la première fois en disque, destiné au public, grâce à l'obligeance de la Phonothèque nationale. Suivront ensuite la voix de Paul Léoto, évoquant avec Robert Mallet au cours de ses entretiens la chanson du mal-aimé. Enfin, la voix d'un autre grand disparu, Blaise Cendrars, racontant les obsèques d'Apollinaire au cours d'une émission radio due à André Gillois. Écoutons ces trois voix venues d'outre-tombe. Le pont Mirabeau, sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, le demain. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le fond de nos bras passent les éternels regards longs de silence. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont de demain. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont de demain. Ces morceaux choisis en 1928, dans la dernière édition, ont compté 73 poètes, finalement. Dans le lot important des nouveaux venus, tout d'abord Apollinaire. J'aimerais savoir ce qui vous attirait en lui. Il y avait quelque chose d'extrêmement, enfin, nouveau dans Apollinaire. Si, on peut même pas appeler ça le côté métèque, si vous voulez. Des choses du bohémien, de l'errant, du brocanteur, même.
Ça existe chez... C'était tout cela qui contribuait au mystère de son art. Ouais. Un soir de demi-brume à Londres, un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre. Le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. C'est très beau, la chanson du Mal-Aimé. La première version. Il a fourré dedans, là. Ensuite, les Cosaques Zaporog qui n'y figuraient pas. Je tiens Apollinaire pour le dernier poète sensible. Maintenant, il y a une chose qui m'a toujours... Il paraît qu'il composait ses vers en faisant ta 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 ta. Je n'en reviens pas. Qui vous a dit cela? Sa femme. Bah, je ne pense pas. Enfin, la composition d'un poème tout de même, n'est-ce pas? Ta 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 ta. Cela vous laisse songeur. Oh, je n'en reviens pas. Et chez lui, ça ne détruit pas l'inspiration. C'est l'enchanteur. Je me trouvais le jour de l'enterrement à Saint-Thomas d'Aquin avec Raymond et mon ami Fernand Léger. La famille était là, ou plutôt des dames habillées de noir qui représentaient la famille. Il y avait avant tout cette pauvre Jacqueline Apollinaire qui tenait tout juste debout, qui avait une grippe épouvantable, et qu'une chère amie à moi, Madame Eugenia Ruiz de Rasoiris de Santiago du Chili, accompagnait pour la ramener en auto et habillée de noir, comme, exagérément, comme on l'est dans des pays d'Amérique du Sud. Il y avait Madame Apollinaire mère, que je n'avais pas l'honneur de connaître, que j'ai vue pour la première fois, vue est une façon de parler, que j'ai à peine aperçue derrière son voile noir. C'était une femme, avait-on dit, très autoritaire, devant laquelle Guillaume tremblait. Elle a fait preuve de son autorité parce qu'une demi-heure, une heure plus tard, en rentrant du cimetière, elle avait fait apposer les scellés sur l'appartement d'Apollinaire afin que cette pauvre Jacqueline ne puisse pas rentrer chez elle. Elle était mariée. Et nous avons été forcés de nous adresser au commissaire de police pour faire lever les scellés. C'est vous dire que l'atmosphère n'était pas très drôle. Il y avait également, comme membre de la famille, un garçon qui s'appelait Max Jacob, qui réellement m'a fait une impression terrible ce jour-là. Il avait l'air d'un diablotin tombé dans le bénitier, dont il émergeait à tout bout de champ, repiquait une tête, allait je ne sais quoi faire derrière les dames en noir, serrait les mains à tout le monde, etc., etc. Enfin, c'était très typiquement Max Jacob, mauvaise langue, comme il l'était quand il voulait bien l'être. Enfin, sorti de l'église, le pauvre Guillaume, hissé sur un affût d'artillerie, dûment escorté, comme il était lieutenant de la troupe et de le drapeau, le cortège défila boulevard Saint-Germain, sous les huées de la foule, qui huait non pas Guillaume Apollinaire, mais Guillaume tout court, Guillaume le Kaiser. C'était le jour de l'armistice, c'était le lendemain de l'armistice, les derniers sous l'ographe. Les derniers danseurs dans les rues étaient toujours là et ils poussaient des hurlements affreux. Mais plus terrible était ce que j'entendais chuchoter dans mon dos et qui fit que je quittais le cortège au coin du boulevard Saint-Michel et du boulevard Saint-Germain. Derrière moi, j'ai jeté un petit coup d'œil par-dessus l'épaule et j'ai vu qui de droit déblatérer sur la poésie et surtout sur les jeunes qui se sont bien vengés depuis. Je ne dirai pas le nom, parce que j'en dis toujours 10 fois trop. Nous sommes entrés dans un bistrot avec Raymond et Fernand Léger. Nous avons bu un antigrippe, c'est-à-dire un grog bien tassé, plutôt double, même triple, et nous avons pris un taxi. Et la chose qui me stupéfie jusqu'au jour d'aujourd'hui et qui me fait dire qu'Apollinaire n'est pas mort, c'est que, ayant traversé tout Paris en taxi, arrivé au Père Lachaise, le cortège Apollinaire avait déjà disparu. La cérémonie avait eu lieu. C'est Paul Fort qui me dit « Écoute, mon petit vieux, tu as qu'à grimper, tu verras bien là-haut, il y a deux trous, et tu te renseigneras. » Or, il y avait bien deux trous. Entre les deux trous, il y avait les employés de chez Borgnol,
Je m'adressais au chef de l'équipe qui me dit, écoutez, moi je ne sais pas qui est bien Apollinaire, Kostrowitski, bien un lieutenant. Il me dit, c'était deux lieutenants. Je ne sais pas quel est Apollinaire, quel est qui n'est pas Apollinaire. Si bien que cinq minutes après l'enterrement, personne ne savait où Apollinaire était loti. Je me suis penché sur les deux tombes et dans l'une, à moitié bourré de mottes de gazon, il y avait une motte congelée qui avait exactement la forme d'Apollinaire. Et c'est ce qui m'a fait dire, Apollinaire, mes enfants, Apollinaire n'est pas mort.